videoları daha etkileyici hale getiren, benim de sık kullandığım 10 ses efekti. Bu ses efektlerini nasıl aratırım ya diye düşünmemek için bu videoyu kaydetmeyi ve ihtiyacı olan birine göndermeyi unutma. Hazırsanız başlayalım. Cinematic Boom. Kamera Charge. Timer Slowing Down. Stutterizer. Fire Whoosh. Small Gear Shift. Film Burn. Flash Whoosh. Bass Drop. Ve son olarak Metallic Riser. Ve işte size